Awak yang lah gaek-gaek ko, rajin-rajin lah malatakan vitamin ka muko awak surang. Bia muko awak tu awet mudo. Beko dikecekan muko awak tu model lapiak buruak, ang marah bolo ka urang. Dikecekan muko ang tu model sarok, ang cakik lo batang lihia urang. Dikecekan muko ang tu bantuak ka mati bisuak, ang bunuah lo anak urang. Anjiang. Sadang ang ndak sadar diri doh, ndak rawat muko ang doh. Kau bagai. Tu mangkonyo muko tu harus dirawat. Sebab di ateh umur 26 tahun, kolagen tu ndak baproduksi dalam diri ang tu. Mangkonyo jaga makanan dan rajin-rajin merawat dari lua, bia nampak rancak. Mangarati kau tu? Ha, beko ah. Sudah tu, pandailah alasan kau. "Eh, rancak muko kau mah. Apo produk kau pakai tu? Ambiak uduk sajo." Yang urang ko ndak sumbayang dek kau doh, kau je yang sumbayang. Oke.